Jangan ketawa. Kalau aku pikir, si Ipa itu sepertinya punya potensi sebagai penyanyi. Makanya sebaiknya si Ipa itu mesti dikasih guru olah vokal yang bagus. Tidak? Iya, betul Be. Selain suaranya bisa jadi lebih bagus, si Ipa bisa juga jadi lebih percaya diri, lebih pede. Ah, bener ya enggak? Kalau dia udah bisa nyanyi, kan paling enggak bisa rekaman, menghasilkan gitu Be. Daripada di rumah tidak ada gunanya. Betul. Alah, gua tahu cuma nakal lu. Lu kan cuma ngobikin gua aja kan. Pakai nyuruh si Ipa, panggil guru vokal lah, rekaman lah. Kita ini adalah mantu-mantu Babe yang budiman. Jadi nggak mungkin berpikir seperti itu. Aku cuma kasih saran aja sama Babe supaya si Ipa itu bisa dikaryakan, ada gunanya gitu loh. Gak bisa. Aku masih cinta, cinta sama kamu. Udah deh, cepetan lu panggilin guru vokalnya dah. Tidak, kata saya juga apa? Ini mayit aja sih bangun, Be, kalau dia nyanyi. Bener loh. Guru vokal deh. Be. Iya, buruan duitnya. Mana, deh. Iya. Mantu, mantu, morotin mertua. Mantu. Coba ikutin suara saya. Iya. Cuma kamu yang aku sayang. Cuma kamu. Coba terus sedikit lagi. Turun lagi. Turun lagi. Ya turun lagi. Sedikit lagi. Lagi turunnya. Ya. Cuma kamu yang aku sayang. Kenapa jongkok? Katanya Ipa disuruh turun. Ini Ipa udah sampai jongkok begini. Apa perlu Ipa tengkurap? Iya. Kalau caranya kayak gini, saya nyerah deh. Mendingan saya ngajarin ku Daniel nyanyi di Ancol. Waduh, sembarangan banget. Ngatain ku Daniel sama gue. Maksudnya mungkin itu loh, Bu Daniel Sahuleka, Be. Ah, apa sih lu? Ini sih, suruh turun tuh suaranya, bukan lu turun, turun, turun. Iya. Tadi dia kagak ngomongnya begitu, Be. Ipa kan kagak ngerti. Nah, memang dia mestinya sekolah badut, Be. Kalau nyanyi mesti serasi sama goyangannya. Nanti ikutin suara dan gerakan Eke, oke? Oke, Mas. Mas, Mas, panggil Eke kakak. Iya, maaf, Mas kakak. Mas kakak, Mas koki kali ah. Nah, untuk lebih mendalami lagi, kita juga menyiapkan instrumennya. Tunggu ya. Hebat nih, canggih yang ini. Aku tak mau kalau aku dimadu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Oh, stop, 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 stop. Emang si Ipa mau diajarin tukang pengamen apa? Gang, disuruh pulang aja deh, pelatih pesut. Oke, tapi bayaran gue yang mana? Iya. Ini. Udah pulang aja, pulang. Pulang udah. Jangan main-main. Lu sama gue udah janji mau ngasih 100.000 alias seretong. Ya nggak ada duit cuma segitu. Ah, udah pulang aja, pulang. Eh, kalau lu udah janji seretong, ya kasih seretong. Kenapa sih? Ya tapi aku janjinya cuma udah 10.000 aja pulang. Potong-potong. Oh, nih. Aduh, ada kelinci. Tommy. Terus ya ganti dong. Nih, makan nih. Terus yang ngajarin Ipah nyanyi siapa? Nanti latihannya sama Ku Daniel. Sebagai penyanyi, power kamu harus kuat. Mungkin sekarang kamu tidak bisa teriak seperti saya. Tetapi kalau latihan dengan teratur, kamu pasti bisa. Coba mulai. Mulai nih ya. Ya. Sekarang Om. Palanya nyangkut. Palanya nyangkut. Dasar lu semua. Masa guru vokal kagak ada yang bener sih? Itu sih bukan guru vokalnya yang nggak bener, Be. Tapi penyanyinya yang dablek. Double gitu loh. Nggak bisa mikir. Ya, tapi gara-gara lu sih pakai bilang sama si Ipa dia punya bakat nyanyi segala. Udah gua kagak bakalan bisa tidur kalau si Ipa terusan latihan nyanyi. Saya tahu kok Apa tuh? caranya supaya Om Babe kagak kebersihan kalau Tante Ipe lagi nyanyi. Gimana caranya? Nanti kalau Tante Ipe mulai nyanyi, nih, Kong pakai ini nih di kupingnya. Nih. Oh, Biar kagak keberisikan kalau Tante Ipe lagi nyanyi. Iya, bener. Good idea. Bapak bagi. Bapak minta. Nah, kebeneran nih, udah pada kumpul semuanya ya. Ipah tuh habis latihan lagu baru. Udah pada siap dengerin Ipah nyanyi ya. Mulai ya. Hei, yang ada di sana, yang ada di sini, semuanya ikut nyanyi. Hei, yang ada di sana, yang ada di sini, jangan bikin kaki. Bagus kagak? Bagus ya? Lagi bagus ya? Semuanya happy, beraksi. Ipa, berhenti. Si Didi, Ipa kan lagi latihan buat ikutan idol. Idol. Aduh, soalnya kayak orang ngomeng begitu, Bo. Berisik, ikutan idol. Ih, Didi sembarangan nih kalau ngomong. Nih lihat tuh, orang pada seneng dengerin Ipah nyanyi. Ye, bagus kan? Pada nikmatin Ipah nyanyi. Halo, hai. Pantesan aja pada diem. Motor ini semua ini tutup pakai nih kapas nih. Hah? Oh, Didi. Jadi kagak ada yang seneng ya dengerin Ipah nyanyi ya. Ya iyalah, siapa yang demen sama suara bebek kecekek? Ah, kalau gitu Bang Ucok benar. Kalau Ipah bisanya cuma makan doang. Sebaiknya si Didi ini kita ceburin aja ke kolam renang, oke? Ya, good idea. Apa? Sini. Sih. Mantu, morotin mertua. Mantu. Ternyata emang semua orang tuh kagak ada yang ngedukung Ipah. Apa kenapa tuh, Pok? Kayaknya itu lagi nangis atau ketawa eh. Kayaknya nangis deh. Samperin. Lu lagi nangis, Ipah kenapa sih? Ipah, Peh, Ipe, lu kenapa sih, Peh? Ah, ini pasti gara-gara Ucok lagi ya, Pak. Oh ya? Semuanya tuh ya, gak ada yang ngedukung Ipah jadi penyanyi. Penyanyi? Kuping gue sakit ngedengerin si Ipa nyanyi terus dari tadi. Gue kagak bisa tidur. Maaf Be, saya nggak tahu si Ucok itu tidur di mana ya. Apalagi saya. Pokoknya kalau ada yang tahu si Ucok tidur di mana, gue kasih. Saya tahu, Be. Ah, aku tahu, Be. Saya tahu. Si Ucok itu pasti dia nginep di rumah temennya, Be. Di Jogja, namanya Paimo. Ah, paling cuma tiket pesawat aja, Be. Sama hotelnya ya 3 jutaan. Sekalian buat bakpia patoknya 4 kardus. Kalau saya yakin dia lagi di Bali, Be. Oh, dia punya saudara yang kerja di Bali. Oh, kalau pesawat sama hotel di Bali, oh, 5 juta cukup, Be. Dasar tukang porot lo. Orang lagi kesusahan lo obekin juga. Lo tuh mau cari si Ucok apa piknik sih? Hah? Ayo, bikin cepet, cepet. Ayo, cepet. Itu si Ucok. Cepat.